nom du Comité Olympique et en mon nom personnel, bienvenue, merci pour votre présence ce soir pour cette inaugurale assemblée de Team Mauritius pour le 12e Jeux d'Afrique qui aura lieu du 19 au 31 à Rabat. Pour la première fois, c'est le mouvement olympique qui a la supervision de ces Jeux. Et ceci grâce à l'Union africaine qui a accepté, après de longues discussions, de passer le flambeau à l'ACMO. L'Union africaine est toujours propriétaire des Jeux, mais c'est un grand pas pour le mouvement olympique. Je dois ici remercier le gouvernement de Maurice qui a voté pour cette proposition. Je remercie aussi vivement Monsieur le ministre et son ministère qui a généreusement accepté de sponsoriser complètement la participation de Maurice à ces Jeux. Je laisse le soin à Monsieur le ministre pour vous relever le budget qu'il a alloué à cet exercice. Après les Jeux des îles de cinq étoiles, avec des résultats sept étoiles, une nouvelle aventure s'offre à Team Mauritius. C'est une nouvelle équipe, mais avec la plupart des athlètes, des coachs qui faisaient partie de l'équipe pour le Jeu des îles. Mo ena kelke mo spesial pou tou bann dirizan e atlet. Nou pe al Marok kom reprezantan enn pei arkansiel, kom enn Etazini. Nou ena tou kouler. Bizin donn lexanp e nou konportman bizin exanpler. Le 31, kan nou retourne avek nou bann meday, nou bizin fier avek nou Moris, avek nou fier, avek nou bann, touzour Lil Moris finn ena boukou de fier e de fair-play dan tou le games ki nou finn ale. Avek se de mo, mo swet zot tou, tou bann atlet, tou bann dirizan, bonn sans, bonn sante e boukou de kouraz. Viv Moris, ale Moris, bye bye, ala nou fini. Mersi. Mo pena boukou pou dir, parski Philippe finn dir preske latotalite bann zafer ki ti bizin dir. Me zafer ki mo ti anvi dir zot, se ki nou pe ale ankor enn fwa pandan les Jeux des Îles, nou finn fer enn demonstrasion de ki nou kapav fer kan nou ini ansam, kan nou vinn pli for. Nou finn montre enn sans de patriotism extraordiner. Mo ti dir sa, le minis, nou poz lakestion la touzour, dir koumsa nou gagn enn Jeux des Îles ki incident free e accident free. Pa finn ena enn insidan a deplore dan le piblik mem, par exanp, ant bann atlet osi, ant bann ofisiel. E nou fer apre 5000 trips, kot nou finn veikil bann dimoun, bann delegasion, e nou pa gagn mwindre aksidan. E mo ti dir la koumsa ki, me poukwa? Depi kan le Morisien se konport kom enn Morisien, be lerla li extraordiner. Me nou tou pe ale azordi, anfin, nou delegasion pe koumans ale depi se matin, pe ale, nou pou rant laba. Sel reket ki mo fer avek zot, se ke nou gard latet de nou pei ot. Nou konportman bizin exanpler. Nou pou gagn bann difikilte. Sertennman nou pou gagn difikilte. Pa pou fasil. Deza la, nou pe gagn bann ti difikilte lor viza, et cetera, et cetera, ki nou pe esey regle, nou pe regle, nou pe ale. Me mwa, sel zafer ki mo dir, mo kont zot, fer mo travay fasil. Pa fer li vinn osi difisil ki Sandrine ti fer pandan Jeux des Îles. Fer mo travay fasil, me nou pou ale kom enn lekip, ke nou retourne bien nou tou ansam, ki nou pa gagn okenn insidan a deplore, ki nou pa gagn okenn blesir, ki nou pa gagn okenn, mo dir, malankontrez, mo dir, aksidan ou sertenn kiksoz ki arive nou bann atlet, nou bann ofisiel, e e ki kan sak fwa ki nou fer kelke soz, nou gard toultan antet ki eski nou pei pou sorti onore par sa konportman ki nou ena, ouswa eski nou latet pou bese. Parski le drapo morisien tre, tre inportan pou nou sa rezon. Alor mwa, mo dir zot ki nou al ansam bien, e ki nou retourne bien, e ki, kan nou dir, God bless Mauritius. Merci beaucoup. C'est un réel plaisir pour moi d'être là ce soir dans le cadre du rassemblement en vue des Jeux africains. Et donc, je vais pas être très long, quelques chiffres, quelques consignes. Et d'abord, avant de commencer, permettez-moi de souhaiter à nos frères et nos sœurs de la communauté musulmane Eid Mubarak. Monsieur Bouden, qui a laissé sa famille et qui est venu nous rejoindre aujourd'hui, cet après-midi. Merci beaucoup, Mister Bouden. Et permettez-moi aussi de souhaiter à toute la jeunesse mauricienne a Happy International Youth Day. Donc, le 12 août, c'est la journée internationale de la jeunesse. Et donc, à tous les Mauriciens, à toute la jeunesse mauricienne, mais surtout à vous, chers jeunes présents ce soir. Nous avons mis au niveau du ministère de l'État, du gouvernement, nous avons mis à la disposition de ce déplacement, de ces Jeux, comme M. Atinvoun a dit, un budget de 15 millions de roupies. Alors, il faut savoir que l'État investit énormément dans le sport, vous le savez, hein, maintenant, c'est clair pour tout le monde. Mais c'est bon de rappeler que par rapport au All African Games, le budget de 15 millions de roupies, parce que vous imaginez, nou pa pe pran CNT la, hein, donc il y a même pas de vol direct, c'est, je crois, Maurice, Dubaï pour la plupart, et Dubaï, Maroc. Ensuite, il faut retourner aussi. Donc, les billets d'avion, tout ça, ça coûte cher. Mais les Jeux des Îles sont venus prouver que quand on investit, quand l'État, les fédérations, le comité olympique, les sponsors et tout le monde, on met la main à la pâte, on investit, on a des résultats. Et c'est pour cela que nous avons toujours des budgets pour différents jeux, compétitions que nous avons besoin d'envoyer nos athlètes. Notre délégation, donc, sous la responsabilité de Monsieur Bouden, tourne autour de, on va dire, 139 personnes en général. Donc c'est une belle délégation. Et c'est intéressant de noter que pour un petit pays comme Maurice, donc nous allons avoir une si grande délégation au Maroc pour ces Jeux. Nous avons aussi vu la distance et vu aussi peut-être les conditions, on ne sait pas trop. Donc nous allons donner à chaque athlète un pocket money de, donc on me dit 238 dollars, donc en partie financé par le ministère, en partie financé par le comité olympique. Donc 238 dollars qui vous fait à peu près une somme de, je crois, un peu plus de 8000 roupies pour chaque athlète. Au cas où, si vous voulez acheter quelque chose d'autre à manger, pa kone, hein, never know. Parce que pendant les Jeux des Îles à Maurice, on a eu bonne chose à manger. Il y a Monsieur Milazar qui secoue de la tête, qui dit oui. Donc laba, nou pa tro kone. Oui, les disciplines, hein, kamarad a parlé des disciplines sportives, donc 16 disciplines. Et donc nous voyons un peu les mêmes disciplines qui étaient présentes pour les Jeux des Îles, mais nous avons aussi donc le triathlon, hein, nous avons aussi le karaté, le taekwondo, donc d'autres, canoë, hein, wrestling. Donc nous avons aussi d'autres disciplines qui sont présentes à part les compétitions que nous avions eues dans le cadre des Jeux des Îles. Et aussi, fait intéressant, c'est surtout les qualifications pour les Jeux Olympiques. Donc, faites de votre mieux, ceux qui sont concernés par ces qualifications, faites de votre mieux pour essayer d'obtenir vos qualifications dans le cadre des Jeux Olympiques. Donc, comme à chaque fois qu'il y a une équipe qui part, les consignes sont claires. Monsieur Arkinvoun l'a dit, Monsieur Bouden l'a dit, et moi aussi je vais le dire. Donc, n'oubliez pas que vous êtes des ambassadeurs et des ambassadrices de l'île Maurice. Emmenez le maximum de drapeaux rouge, bleu, jaune, vert avec vous. Si ena ki pena, faites-moi savoir, on va vous en donner. Et quand vous avez votre drapeau rouge, bleu, jaune, vert avec vous, cela veut dire aussi qu'il faut être digne et donner l'exemple là-bas au Maroc, pour que quand les Jeux se terminent, que tout le monde, tous les pays présents disent : « Eh, Maurice la top sa », et qu'on vous félicite pour votre comportement, pour votre esprit de fair play, pour tout ce qu'il y a de positif. Donc, sans mettre trop de pression aussi, ramenn nou de bel meday, hein, parski gou la ankor lamem la, hein, donk se kouma nou dir la. Ramenn nou de bel meday, différentes disciplines. On sera très heureux de vous accueillir avec vos belles médailles. Et juste avant d'annoncer les capitaines et porte-drapeaux, permettez-moi aussi de dire que je crois que avec ce que nous sommes en train de vivre actuellement dans le pays, que le sport dans le pays a un avenir extraordinaire. Au niveau du ministère, je l'ai déjà dit, hein, à plusieurs reprises, sport pa bat bate sa. Sport très scientifique, il y a des choses très sérieuses qui ont besoin d'être faites. Et nous, depuis que nous avons notre National Sports and Physical Activity Policy, qui est un document extraordinaire, qui nous donne une vision, qui nous donne une direction, nous savons exactement où nous voulons emmener le sport d'élite. Parce que le sport, c'est bien sûr le sport pour tous, jusqu'à le sport d'élite. Là, on parle du sport d'élite, parce que vous, vous êtes des compétiteurs. Alors, nous savons exactement au niveau du ministère, au niveau de l'État, au niveau du gouvernement, nous savons exactement où nous voulons emmener le sport d'élite. Et je crois que vous le voyez vous-même, vous le vivez tous les jours, et au fur et à mesure que les mois, les années vont passer, ce sera très, très clair dans la tête de tous les Mauriciens et on va voir vraiment le sport d'élite mauricien différent, complètement différent. Et là, pas plus loin que la semaine prochaine, donc nous allons lancer une académie de football. Mais, comme on l'a dit, hein, on travaille déjà avec plusieurs fédérations, que nous aurions souhaité avoir des académies internationales dans différentes disciplines. Et nous sommes disposés, l'État, le gouvernement est disposé à financer ces différentes académies dans différentes disciplines. Je le redis, le lancement du football de Liverpool Academy n'est qu'une partie de toute cette belle aventure que nous voulons avoir pour le sport d'élite, pour le pays. Donc juste pour que ce soit clair dans vos têtes, pour nos amis de la presse, pour les dirigeants, pour le comité olympique, c'est important de dire ce petit mot-là. Alors, malheureusement, je ne serai pas des vôtres cette fois-ci, et pour des raisons personnelles et pour le travail aussi. Mais ne vous en faites pas, je vais vous suivre sur Facebook. N'hésitez surtout pas, hein. Facebookez tous les jours, donnez-nous des news. Fabien, qui sera responsable de la communication, va nous envoyer, j'espère, des, comment il dit ça, des lives de temps en temps, hein, n'est-ce pas, monsieur Hector ? Right ? Donc, en tout cas, je serai de tout cœur avec vous. Vous serez tous les jours dans mes pensées et dans mes prières pour que tout se passe bien pour notre délégation. Donc, très, très, soyez rassurés, on va vous suivre de très, très près.